Haidh a h-uile duine. Diluain a-rithist, tha mi an dòchas gun robh deireadh-seachdain sgoinneil agaibh uile, bha agamsa. Ò, bha mi ag ithe 's a' gabhail cupannan tì agus a' gabhail na grèine agus rinn mi beagan obair anns a' ghàrradh agus bha e math dha-rìribh agus rinn mi beagan leughaidh cuideachd. 'S tha sin an-còmhnaidh math, tha e nas fheàrr anns a' ghrian, tha mi a' smaoineachadh. Nise, an-diugh, a bheil cuimhne agaibh dè an dath a tha sinn a' lorg? Pinc, tha sin ceart. Tha sinn a' coimhead son rudan pinc. Agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh gun tòisich mi le rud no dhà a chì mi air mo chùlaibh. Stocainnean, cèisean retro son cluasagan. Flùraichean àlainn. 'S iad a' còrdadh ris na seilleanan. Nise, ò, air latha brèagha mar seo, 's a bhith a' faicinn flùraichean mar sin, cho snog ann an gàrradh cuideigin. Bha mi a' smaoineachadh air pinc, tha e a' toirt nam chuimhne-sa, bhith beag mi fhìn, agus a bhith aig taigh Granny, nise, ò, bhiodh sgonaichean anns an Rayburn aice fad an t-siubhail, no pancakes air a' mhullach agus tha cuimhne agam air a' ghàrradh aice, bha e cho snog 's bhiodh i an-còmhnaidh ag obair anns a' ghàrradh 's bhithinn-sa ga cuideachadh, 's bha flùraichean beaga phinc ann, nise chan eil cuimhne agam dè an t-ainm a bh' orra, ach bhithinn tric a' tarraing dhealbhan an-diugh, 's gun iad Máire, tha mi a' smaoineachadh gur iad a b' fheàrr a chòrd rium. Tha mi a' faicinn slige an seo. 'S dè tha seo ach bucaid, spaid agus seacaid phinc. Saoil cò leis a tha seo? Ò, beagan streap. Tha mise a' smaoineachadh gun do dh'fheuch an nighean seo. Ò, tha seo an Rùrach às an Fheamainn. A bheil duine ga faicinn? Hi, Nina! Hi. Ciamar a tha thu? Math. A bheil seo a' còrdadh riut? Tha. Ò. Ann an lèine-t agus bòtannan. Woo! Ciamar a bha sin? Math. Rè àrd. Bha mi a' cur an làmhan air an Rè goirt, no a bheil thu all right? All right. Beagan cuideachaidh bho Aonghas MacGiùlain. Seo feamainn pinc. Cool. Chan eil e doirbh a bhith 2 mheatair bho Nina. Cò ris a tha e coltach? Ò, sin agad thu. Tha an t-àm agam a-nis a dhol dhachaigh, son feasgar snog sa ghàrradh, ach tha mi a' dol a chèilidh air cuideigin air an rathad. Dh'fheumadh Mrs NicIùlain a poca de rùbrap ùr. Yum. Falbh gu cèilidh beag. Tha mi an seo a-nis aig cladach Bhreacais aig taigh Mrs Graham, bidh cuid agaibh eòlach oirre, agus tha cruinneachadh de rudan pinc aice dhuinn. Miotagan, searradairean, briogais, agus peitean. Nise, seo Èirigh. Och, casach. Ò, seo na sùilean. Wah. Glainneachan plastic phinc. Cris glainne. Deoch do dh'Eilidh. Ò, mòran taing. Ùbhlan Dia. Pink Ladies. Agus seo prop no dhà airson nan òran againn. Sgoinneil! Uill, tha Mrs Graham na seinneadair agus chleachd i bhith a' dol mun cuairt nan sgoiltean a' teagasg òrain, mar sin tha an leasan seo gu math exciting. Gàrradh aig an àirde is a' ghàrradh loma-làn, na h-uile seòrsa lusan agus flùran. Tha curran ann, tha tuineap ann, tha uinnean is buntàta, tha iomadh stocan càl agus rùbrab. An uair a thig an t-earrach bidh an àirde gàrradh trang, a' cladhach 's a' cur a-muigh sa ghàrradh. An àirde leis an sìol, an àirde ga chur sìos. An uair sin thig a' ghrian is chì thu fàs eas. Tha gàrradh aig an àirde is a' ghàrradh loma-làn, dhen a h-uile seòrsa lusan agus flùran. Tha curran ann, tha tuineap ann, tha uinnean is buntàta, iomadh stocan càl ann is rùbrab. Tha flùran mòra dearg ann is flùran beaga meanbh, flùran pinc is geal is purpaidh sa ghàrradh. Flùran beag is mòr, flùran de gach seòrsa. Tuileapan is ròsan aig an àirde, tha gàrradh aig an àirde is a' ghàrradh loma-làn, dhen a h-uile seòrsa lusan agus flùran. Tha curran ann, tha tuineap ann, tha uinnean is buntàta, tha iomadh seòrsa càl agus rùbrab. Woo! Tha sìol beag san talamh, ach ciamar a nì e fàs? Feumaidh e an t-uisge agus feumaidh e am blàths. Thig frasan às an adhar a' tuiteam sìos gu làr. Bheir e dhan sìol beag uisge airson fàs. Tha sìol beag san talamh, ach ciamar a nì e fàs? Feumaidh e an t-uisge agus feumaidh e am blàths. Lusan agus flùraichean is craobhan àrda mòr. Faigh iad uile dh'fhuaraichean an sìol beag san ùir. Tha sìol beag san talamh, ach ciamar a nì e fàs? Feumaidh e an t-uisge agus feumaidh e am blàths. Thig frasan às an adhar a' tuiteam sìos gu làr. Bheir e dhan sìol beag uisge airson fàs. Woo! Hey! Ò, nach robh sin dìreach cho snog. Chòrd e rium gu mòr a bhith a' cèilidh air Mrs Graham san aon àite an sin, anns a' ghàrradh, fo 2 mheatair air falbh, agus nach i a bha còir ag ionnsachadh òrain dhuinn cuideachd. Abair spòrs, dà chèilidh, cèilidh aig a' chladach, còmhla ri Nina is Mrs NicIùlaidh, agus an uair sin cèilidh air Mrs Graham, far na dh'ionnsaich sinn dà òran. Ò, nach buidhe dhuinn e. Nise. 'S e pinc a bh' againn an-diugh, dè bhios againn a-màireach? Buidhe, uaine, dearg is pinc, purpaidh. Purpaidh, seadh. Chan eil sinn a' dol a chunntadh na rudan pinc an-diugh, oir fhuair sibh dà òran sgoinneil. Ach bidh sinn air ais a-màireach airson rudan purpaidh a lorg.